Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children.
Mother of perpetual help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves his church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may give our hearts completely to Christ this Christmas, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help that us. we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may see Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by your loving concern for others, Loving Mother, help us. that we
we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help that us. we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help that us. we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help that us. we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know him, Loving Mother, help that us. we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. What shall I answer thee? I will not say I will Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them.
Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the valley of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, Amang makakaman, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabutan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa mo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan, ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamigay mo kami. Sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos Maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan mustang commercials, gift of life and birthday blessing to Joy and Jermaine, dulot ni Chatne. Thanksgiving Mass offered by Balbagyo and Abejuro family. Thanksgiving Mass offered by Zairil May Belga for her 12th birthday. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family. Special na kagadan man, dulot ni Jefferson Ryan Lee. Para sa kapengaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family, Trinidad, dulot ni Dr. Rolio Milante and family. Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Nestor, David, Ray Joseph, Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Rondon, Ruth, Raul, All Souls, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Enrique, Lydia, dulot ni Filipina Navares, Manahim Sr., Teresita, dulot kan Almonacid and Pitero family. Adalida, dulot kan Ong family. Godofredo, Lolita, Rodolfo, Teresita, dulot kan Balbagyo and Abejuro family.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka na ba, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kaguragnan, mapas sa ido. Asin sa imong Aldaw Espiritu. na Miyerkules, kaya kita sa rong familia, nagkakatiripon sa pagtaong onras sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora Nindanay na pagtabang, our Mother of Perpetual Help. Nagdudulo kita sa iyang intersesyon, para sa satuyang mga intensyones, asin pangangaipo. Siring man, an aldaw na ini, ikatulong aldaw na kan satuyang misa triduo sa pagpamipi sa kapahingaloan kan mga kalag, kan satuyang mga namumutan, itong mga pinaparesponso asin ipinapamisa niyato. Asin Enero 3, ginigirumduman niyato ang memorial o kafiestahan kan urog, kabanal, nangaran ni Jesus, the most holy name of Jesus. Kunyan, midbidunta sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabahi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, dakoy pamibi sa kagurangnan ta Diyos. Mahirak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamigbi kita, O Diyos na nagmukna kan kaligtasan in katawohan sa pagkanitamo kan sa imong tataramon, tawan sa imong banwaan ang pagkaherak na sa indang hinahagan, tanganing ang gabos makaaram na daing ibang ngaran na dapat apudon, kundi ang ngaran kan bugtong mong aki, siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Juan.
Aram nindo na matanos ang Diyos, kaya dapat nindong maaraman na ang si isay man na nabubuhay nin matanos, aki nin Diyos. Isip-isipan nindo ang pagkamuot na iwinaras nin Ama sa sato. Tinutugutan niya kitang pag-apodon ng mga aki nin Diyos, asin iyo iyan kita. Hulitan kinaban habo na magmidbid sa Diyos, daiman minamidbid sa to. Mga orog na namumutan, ngunyan kita mga aki na ni Diyos, alagad kung magiging ano kita sa maabot na panahon, dai pa ipinahayag. An aram niya to, iyon na kung ipahayag, kita magiging arog sa iya. Huli ta mahihiling ta siya kung si Isay talaga siya. An si Isay man na igwa kan siring na paglaom, dapat na magpakalinig, dapat na maging malinig, arog ki Kristo. Ang nagkakasala naglalapas kan tugon, huli ta ang kasalan sarong paglapas kan tugon. Ngunyan aramin do na siya napadigdi sa pagpara kan kasalan, asin sa iya, mayo ning kasalan. Ang nabubuhay sa Diyos dahil nagkakasala, asin ang nagkakasala dahil nakahiling o dahil nakamidbid sa iyo. Tataramon kan kagurangan, Salamat sa Diyos. nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ni Diyos. Baagong awit-awiton sa kagurangnan, huli ta guminibus yan in mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ni Diyos. Ang gabos na puro nindaga nakahiling kan kaligtasan niya sa tuyang Diyos, mag-awit nin maugma ang gabos sa daga. Umawon siya sa mga awit asin kurahaw nin kaugmahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ni Diyos. Mag-awit nin pag-umaw sa kagurangnan, mag-awit sa tugtog kan arpa, patanugon ang trompeta asin ang hamudyong, maugmang magkurahaw sa kagurangnan na sa tuyang hadi. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ni Diyos. Ang pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan masunod na daw, pagkahiling na si Jesus nagdadangadang, si Juan nagsabi, Uya, ang kordero ng Diyos. Uya, ang nagpapara kan kasanan nin kinaban. Ini an sa kuyang ipinamidbid, an madatong kasunod ko, manginginutan sa ko, pulita siya enot sa ko, day ko siya midbid, kay ito alagad sa pagpamidbid sa iya sa Israel, uya ako digdi, nagbubunyag sa tubig. Nagsabi pa si Juan, hiling ko ang Espiritu, naghilig hali sa langit, siring sa salampati, asin tuminugdon sa iya. Day ko siya midbid, ang nagsugo sa ko, ang mabunyag, na mabunyag sa tubig, nagsabi sa ko, ang mahiling mo na sa iya mahigilig asin tumugdon ang Espiritu siya, ang mabunyag sa Espiritu Santo. Nahiling ko asin saksi ako na ini iyo ang aki ng Diyos. Mga tugang, marahay na bareta, kan kagurang na. Pag-umaw sa imo, Kristo. Morning po.
Nasambit ko sa pagpuon na sa aldaw na ini, ikatulong aldaw kan taon, January 3, pinagiginumdum ta ang memorial kang inaapod niya tong most holy name of Jesus. As early as now, nagpapaginumdum kita kan kahalagahan kan pangaran. Dikit na history, manunungod kan debosyon na ini, ang nagpuhon po kay ini, siring na debosyon, sabihon ta nag-spearhead, iyo si Saint Bernardine of Siena. Siya ang nagmawot na maipahayag ang siring na debosyon sa inaapod niya tong urog kahalangkaw na ngaran ni Jesus, the most holy name of Jesus. Kaya siya, pinag-promote niya ang siring na debosyon sa paagi kan inscription kang monogram na IHS or JHS. Na ang ibig sabihin sa Grego, Yeshua. And ang pag-add kangaran na Jesus sa pamibing Hail Mary. Inuknan po yan ni Saint Bernardine of Siena. And eventually, sarong Pope, si Pope Sixtus II or the 5th, iyakang 1597, siya ang enot na nag-grant din induluhensya sa mga tao na masabi kay itong praise na praised be Jesus Christ. And if you notice, inimanan parehas na mga tatarabon na pirbing ginagamit kan sa tuyang lipuntong Santo Papa na si JP2. Iba man si JP Lee, JP2, si John Paul II. Yeah. Pirmi niya ining ginagamit. Praise be Jesus Christ. Nga ta sa paghiling nindo, sa paghiling tadaw, igpapahalagahan ang pangaran kan sa tuyang kagurangnan. Because we all know na ang pangaran mismo ni Jesus, bako pinili sa nakan sa iyang magulang. Alagad, since his birth, or sa conception part pa sana tigsasabi na sa tuya kung ano ang magiging ngaran kaini. Jesus, meaning God saves, or God is salvation. And today, sa tuyang ebanghelyo, itinaoan siring na titulo sa iya bilang Lamb of God, Kordero ng Diyos na nagpapara kan kasalan ng ginaba, na nagtatao sa tuya ng impresyon kan magiging identity and mission niya digdi sa kinapa, magiging tagapagligtas sarong korderong inudulot tanganing bilang atang tanganing kita maisalbar sa kasalan. Ano daw talaga ang kahalagahan kan pangaran? Maski bagaan second commandment kung marurumduman ta, anong sabi diyan? Day pagbasang-basangon ang ngaran ng Diyos. Importanteng marahay ang pangaran because your name gives you not only your identity but at the same time nagpapagirumdum ini sa imo kan sa imong misyon. Si say kasudma naghiling kang gumbursa, may nahiling ako si Chane, Supanyo, Dumugon, may mga nagkahiriling po ako duman sa Bitsara. Nahiling ta duman kung paano tigtawan nin pagpahalaga. Subako sa nang tataramo ng pagiging Pilipino, halagad sa tuyang identity bilang mga Pilipino. Ngunyan kaya, sabi ko nga ni kan Misa de Aguinaldo sa sarong sa mga misa, kung ngunyan kaya gari ang pangaran kay nang gayong pagpahalaga tamaskyan mga aki tangunyan titarawan tang pangaran bako na lamang susog sa pangaran ng Santos o Santas bako kay ito po sa kalendaryo may nakalaag dyan na ngaran ki Santo Santa. Kung mamundag ka sa aldaw na ini sumagurang mumahiling sa kalendaryo ini halimbawa March 19 Feast of St. Joseph, anong pangaran ka na aki?
Jose. Kaya sa maabot na Domingo, kung mamundag ka sa Three Kings, ngaran mo Epifania o Epifanio, ta Epifania. Kapiestahan kan Epifania, di ba? Ngunyan ang mga ngaran kan aki, harayo naman sa, kaya ito baga may ngaran na Procopio, Procopia. Yan. Mga ngaran po yan kay Santo Santa, sabi ko nga ni, ang ngaran kang lola ko, Kunigunda. Ngaran kay Santa, ngunyan ang mga ngaran kan aki, mga mahamiso na baga po, may chocolate, may sweet, may honey. Stig istorya ko nga ni sa indong supadi, dahil di nagusubunyak ta. Puro kumbay sungaran kan mag-agom. Ano nga yung ngaran kay ni? Cellphone. Selya, tapos ponsyo. So ama. Susunod, SIM card. Ano nang mga ngaran mo niyan? Simplis siya gari, tapos carding. So ama, kaya SIM card. Ano pa ito susaro? Basta sabi kang padi, dahil lugod nga madagusan bunyag. Ngata man nga father, dahil man nga yung signal, tama ki cellphone, tapos SIM card ang ngaran kan sa indong aki. May nabasa ako bago ako nagbaba, gusto nga ang ngaranan so aking surf. Ay di siyempre, nagprotesta so padi. Sabi kang padi, naran baga ngaya po yan kay sabon, at ngaya surf. Yung ngaya padrita, ang ngaran ngaya kang ama kay ni Ariel, ang ngaran kang ina Perla, di surf naman ngaya ini. See, dahita nating tatawanin pagpahalaga ang pangaran na dapat rumdumunta. Saldaw na ini na ginigirumdumta ang kafiestahan. Kan urog kahalangkaw na ngaran ni Jesus na nagpapagirumdum sa to kan sa iyang identity and mission. Kita man, nagpapagirumdum na ang ngaran ta, dapat man pumukaw sa lambang saro sa tuya kan sa tuya man na identity. Tigsasabi mo na ika Kristiyano, tigsasabi mo na ika Pilipino, dapat ang siring na titulo o pangaran mo na dadara mo sa imong buhay. Ginigibo mo ang sa imong misyon digdi sa kinabang bilang Kristiyano asin bilang Pilipino. Lugod, arog kay Juan Bautista digdi sa Ebanghelyo may pamidbidta an sa tuyang kagurangnan sa satuyang kapwa. Madarata si Kristo sa satuyang komunidad, lalong-lalo na sa taon na ini. Iyan ang satuyang identity and mission. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamimig kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya banal. Kagurang na namimibi kaming nagdudolot kan mga atang kan sa imong pagkamatinao na siring na nagtao ka kan nakakaligtas na ngaran ni Kristo na makinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan, orasan man sa mo na pakusugon kan sa iyang kabagsikan.
Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initas minas. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Tutoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na lanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iyan, nagbanaag ngunyan sa rong hunglunan, na nagdara kan sa muyang pagtubos. Takan-an sa mong kaluyahan inako kan sa imong tataramon, ang magagadano na pagkatawo, bako sa nang naging danay na kagalang-galang, kundi sa makangangalas na pakisumaro, kami ginibo mo man kaining magdanay sagkod paman. Kaya kay riba, kan mga kuro nin mga anggeles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag, nin pagtubod. Nagurangnan ni kananggadan banal, burabo din kabos, nakapanada. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kay ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siringman pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuas sa sin mag-inom kay ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dalay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Kirumdumon tayo ining mga kalag na sa tuya pong pinaparesponso, pinapamibi sa laog po kayo ning misa. Sinda, asin ang kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos na mimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos,
ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw. Asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, ikaw mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tangaling kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magigdanay na talingka sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indong, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iyan, katuninongan, asin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay, na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iras po niya to sa lambang saro ang inakong katuninongan. Peace be with you. Salakan hawak. Magatugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong manigo na ika magdagat sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan. Anawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus.
tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, an inakong sakripisyo na sa mong dinulot sa imong kadakulaan, mantang nagtataong galang sa ngaran ni Kristo, urog kagawos na magwaras kan sa imong grasya sa mo, tanganing mag-ugma kami naan sa mong ngaran sa langit, nakasurat man. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salamat po sa inyo kabos. Ay, okay. Magibungo na kitang kan responsoryo para sa mga kalag. Tango niya ng ultimong aldaw kan sa tiyang misa trido. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again in my body. I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, And on and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations, for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save by your people. baptism and fasting, Lord, save your by your people. suffering and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, save by your rising people. to new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your by your people. gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming in glory. Lord, save your people. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen.
So bendisyon naman para sa mga buhay. Ang kagurang-naan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahera ko. Na nama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you po.